Buenos días, licenciada. En esta ocasión voy a presentar la auscultación pulmonar. Para tener una mejor exploración pulmonar, primero tenemos que tener dos cosas claras, ¿no? Conocer la semiotécnica y segundo, reconocer las principales estertores pulmonares. Las claves para la semiotécnica para una buena auscultación pulmonar va a ser hacer primero tener como referencia la escápula, sabiendo que auscultar sobre la escápula me va a impedir en ocasiones escuchar los ruidos pulmonares. Por lo tanto, intentar de rodearla de esta forma, podemos ver que la escápula ocupa una buena parte del tórax. Por otro lado, en este caso, lo que pediré al paciente y sería más recomendable tener las manos sobre el hombro, ¿no?, opuesto, de modo que la escápula se abra y permite encontrar y abordar una mayor cantidad del pulmón al ocultarlo, ¿no? Y para ello voy entonces a fijar 8. En este caso estoy fijando 7 puntos de auscultación en cada lado del pulmón. Así, aprovechando estos puntos que tenemos donde no está la escápula, ¿no? Estos puntos serán principales a nivel del ápice, nivel de los espacios interescapulares, ¿no? Y como podemos observar en nuestro video, tanto posterior y anterior, tenemos, como les estaba mencionando, 7 puntos importantes. Vamos a hacerlo de manera lenta, haciendo una comparación de 1 a 1, de 2 a 2, de 3 a 3, ¿no? Y esto nos va a ayudar a escuchar nuestros ruidos, ya sea normales o patológicos, ¿no? Se podría realizar en un método en forma de S o también en Z. Muchas gracias.